Hello my people, hello my family. Today we are cleaning the washing machine, and this video is said by 2 or 3 sisters who speak Swahili. They asked me to redo this video, and because I always clean my washing machine every 2 weeks, but now it's about 1 month or 2 months, if I don't remember, 1 or 2 months now I didn't clean this washing machine. I think the machine is dirty, and before the machine starts thinking, I think we have to clean together this washing machine. The video I explain it in Kiswahili, but I introduce my video in English so that you can understand what we're gonna do in this video. Bonjour la famille, je vais nettoyer la machine à laver, et la vidéo a été demandée par 3 ou 4 sœurs qui parlent Kiswahili. Elles m'ont demandé de filmer cette vidéo pour elles, car elles m'ont dit qu'elles ont les problèmes avec leur machine sent mal, et ils m'ont dit que je puisse faire la vidéo pour leur montrer les différentes parties et comment est-ce qu'elles peuvent nettoyer leur washing machine. Et la domination des explications que je vais faire sera en Kiswahili, mais je préfère introduire la vidéo en anglais et en français pour que vous puissiez comprendre ce que je serai en train de faire dans cette vidéo. The first step, we're gonna remove first this one. La première étape, on va enlever ça, et pour en enlever, je vais pousser ici un peu et ça va venir dehors. And for the first step, I need to remove this. I will just pull a little bit, then it will come out. As you can see now, it's dirty. I need to clean it, put it in here. Also, we're gonna clean the inside, the exceed soap. We're gonna clean and remove everything. Nous allons nettoyer l'intérieur et enlever tous les excès de savon, car si vous les laissez comme ça, c'est comme de la saleté aussi. Et encore une fois, on va regarder à l'intérieur, car c'est sale déjà. Ma machine est sale déjà, comme vous pouvez voir ici. C'est sale déjà, vous voyez. Cette machine, c'est laveuse et sécheuse à la fois. Et c'est pourquoi j'ai beaucoup de saleté dans cette machine. Quand je l'utilise comme sécheuse, vous savez que les sécheuses enlèvent des choses comme des poussières, et c'est tout ce que vous êtes en train de voir là-bas. On va regarder les drums aussi, c'est sale. C'est sale, on va nettoyer ici les alentours, et car c'est sale, on va nettoyer vraiment. Puis on va nettoyer à l'intérieur. And we're gonna clean here. We're gonna clean the drum also. We're gonna remove all messy inside the drum. Around, we're gonna clean. We're gonna check here. Also, we're gonna clean here. You see, my machine is a washing machine and dryer at once. The right part is dry, washing. The left part is drying. Sometimes, if it's cold, maybe if I need the clothes to dry so quickly, I'm using the dryer. But as we are in summer, I'm using the outside dryer. But when we are maybe in winter, maybe it's cold, or in night, if I clean the house in the night, I'm using the dryer. Okay, you see, you can see all this. Yeah, as you know that when you are using your dryer, you always have things like this that we have to remove every day.
And also we're gonna remove the filter of our machine. Nous allons enlever aussi les filtres de notre machine. Les filtres, c'est ici pour cette marque. Mon filtre est ici. Et j'ai besoin d'un ancien serviette car de l'eau va venir ici. Mais il y a un petit tuyau ici que vous pouvez enlever. Si vous l'enlevez, l'eau vient dehors. Mais j'efforce de la lever, je ne sais pas pourquoi. Ça ne s'ouvre pas, alors je m'étais décidé de le laisser. Si tu enlèves de l'eau, tu dois avoir un petit bassin, là où tu vas mettre de l'eau qui va sortir à l'intérieur. Et comme ça ne vient pas dehors, j'ai forcé beaucoup de temps, ça ne vient pas dehors. Alors, je vais utiliser une ancienne serviette. There is a lid here that you can remove and water will come out, and you can remove, you can use something like a basin to carry the water which will come out, but mine, I try to open it, doesn't work, then I leave it like that. We're gonna remove also the filter. Jambo ndugu wapendwa, mashini yetu hii umeniomba nifanye video kwa ajili ya kuosha hii mashini yetu ya kuosha nguo. Sasa hivi tunaanza hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza tunatoa hii hivi, tunasukuma kidogo hapa ndani, hiki kinatoka, tunakiweka pembeni, tutakisukula mule. Pia tutasukula hapa, tutatumikisha teeth brush, brosada kwa kuosha ule ndani, kutoa hizi masabuni zote zenye zilitambuka. Tutaingia ndani, tutaosha hapa, tunangalia kwa sababu mashine yangu inakausha na pia inafua. Wakati nakausha vumbi inatoka, inabana hapa, na watoto wanakuwa na buchafu katika mifuko siku zote, hiyo mabuchafu inakuja baki hapa. Na pia tutaosha hapa na humu ndani kote, tunatoa uchafu yote tutaosha. Na kwa mwisho tutatoa filter yetu. Hapa kuna kwa tio ambayo kifungua maji yanatoka na unatoa maji yote ambayo yanakuwa ndani, ila mimi inanishinda kufungua, ndio nimeamua kuiacha tu hivyo, ila tunatoa filter. Kwa kutoa filter maji yatatoka hapa, yatangukia kwa hiki kiesume cha zamani kenye mimi nazoea kutumikisha kama nafanya kazi kama hizi, ili inirahisishe mambo. Pasipo kukawia, tunafungua filter yetu namna hii. We just open our filter like this. Unaona maji yanatoka, the water come out, you see, and the filter come out. You see how dirty my filter is. You see everything. You see how dirty it is inside. Vous voyez comment est-ce que mon filtre est très sale à l'intérieur. Et parfois tout ce que les enfants mangent, ce qu'ils mettent dans leur poche, car parfois on nettoie rapidement, on est en train de nettoyer, on est en train de préparer la nourriture, on n'a pas le temps de checker les poches. Toutes les saletés viennent se stocker dans ces filtres. Vous voyez comment est-ce que c'est sale. Angalia nandani inachafuka. It's dirty. Yes, then we're gonna clean everything today. Yes. As I already removed this one and the filter, we're gonna clean them. I don't need anything. I only need the toothbrush with white vinegar. I will use white vinegar to clean it. And because there is soap on this, I don't need any soap because there is already soap on this one. Then je vais utiliser mon brosse à dents avec le vinaigre blanc. Ça c'est le vinaigre blanc. Et comme ça, il y a des résidus de savon déjà. Je n'ai pas besoin de savon. Je vais utiliser
un ancien brosse-à-dents comme ça pour nettoyer cette partie. Lakini utaona mie mashine yangu haichafukake sana kwa sababu naifunga sana. I regularly clean my washing machine. That's why it's not too dirty. If you finish a year without remove your filter, you're gonna be surprised. The day you're gonna remove it, you'll be surprised. Yeah, unaweza hata kutoa hii. You can remove also this. You clean it. Now it's time to clean our filter. It is super dirty. Tunatosha hivi mavichafu vyote, kwa sababu ndio vinafanyaka mashine yako inanukanuka ni mavichafu yote. Now it's time. We're gonna start by the filter first, and then we're gonna finish the here and also the inside. I will use this Marco fabric. I will just put the Marco fabric inside and push it with the thief brush. I think you see what I'm doing. There is soap on it. I'm gonna put white vinegar in the filter. Minatia vinegre mu filter. If you don't have vinegar, you can use bleach. Now I will use again the brush to remove
Ila tumekisha hii brush kutosha kuma uchafu kwa kunendaka na bana huko kumakwe. J'utilise les brosses à dents pour enlever toute la saleté qui s'encaisse dans les coins. Every mess which in the corner like this, I'll use the brush to remove everything. Then the machine will be cleaned. Then I already put my shining product on this back of fabric, as you can see here. I will use it to wipe this pattern in the crumb to make it shine. J'utilise mon produit, mon éclaircissant, mon brouillard pour faire briller ma machine comme une machine nouvelle. Ça va briller, vous allez voir, et ça ne laisse pas de traces même ici autour. Je vais les faire. Bon, le rôle du vinaigre maintenant, comme la machine est déjà propre, je vais mettre du vinaigre à l'intérieur et allume la machine et laisser tourner pendant 2 heures ou 1h30 avec de l'eau chaude, et ça sera la fin de notre nettoyage. Après que ça va terminer à tourner, je vais laver alors les habits qui étaient au menu today. I remove it like this. Je l'ai enlevé comme ça. J'ai nettoyé ici. J'ai nettoyé ça aussi. Je les remets encore comme ça. Ninairudisha vile naitosha hivi. Ninairudisha hivi. Na tena kwa kuirudisha hapa ni same process. Nitafanya tu hivi. Basi operation inakwisha. Kila kitu kinatakata. Bo, fita yetu imeshatakata yote kama vile unaiona, iko propre. Naye nafanya tu hapa kurudisha filter. Filter ni same process. But umeshatakata wote. Then tunafanya hivi, tunaverify kama inakaza. Basi vinegre yetu, hata hafu ya hii vinegre hapa inamwangia kule. Ninamwangia yote ile vinegre yote kwa vile ndani. As you can see, the machine is cleaned. There is no more messy inside. You see how clean the machine is. Clean and shiny. Clean and shine.